APHLC দলক এৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিম বুলি অহা সেই ব্যক্তিসকলে আপোনালোকে আগবাঢ়ি আহক। এতিয়া 5 nong Rongkhang MAC constituency angkang along kedamtang niphai 14 arni BJP asong pen Unity Victory Prosperity Rally amei kapadopon along Tika ahavar along arong arat BJP aparty along kachingbedun atum aphan tangka pen kebai lapen Self Help Group amei pu kethan kapachobai pensi BJP asong along kehang ponbor-i. Rongkhang APHLC atum pen karbok pon aputhak Tika arong arat animarli atum pen lamvoi kachipipon. Jasemet halapu Rongkhang arlo Tika angkang pen BJP asong along kachepa-okdun atum pen pherangke aphan nangkapachinipon ateng pulotangte kedamtang nelitum niphai 14 arni BJP asong along kachepa-okdun Angpong Ingti Kathar le nangkebaipon kali lapen tangka 10,000 nangpiji puta nangpupe lapen Self Help Group amei puta nangthanthe nangkehang ponbor-i kali. Lake APHLC asong atum nangkiputhap alamchot. Lake nelitum ning kehang pensi BJP asong along kachepa-okdunlo lapen Rongkhang APHLC asong klembang atum pen kali, kalili kalanglang alam nangkipu nangpupedetsi keme Tika arong arat animarli atum pen pherangke angno lamthe nangchethandun. Lapen nelitum ke APHLC asong along kedamtang aningkan anke cherap chetodunbomlo. Bonta non BJP nangkachari asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kejapon kemesen nelitum thekdunlongsi nelitum ta BJP along kedunlo. Athe Karbi Anglong Autonomous Council CEM aning keme lapen kachingthur avarsai kar-i ajoinesi BJP along kachingbedun. Lapen halapu Angpong Ingti Kathar pen kaningjepon setame APHLC pen ke-ongdung atum BJP along vang-etlo. Athema CEM Tuliram Ronghang keklem kedam kemesen ajok. Lasi APHLC klembang Lidong Kramsa neliphan nangpangthek-e nangnelo lapen angkur kave alam kaningje aret ke chokche. Nanglita BJP vangnon klemdam rappet lonang pusi pherangke angno lamthe chepaklangpon. Tangte Angpong Ingti Kathar Rongkhang arlo kedo APHLC klembang atum aphan lamvoi kipidunthu alamthe le angton pen arjupon sinang. Lapen neli ako isi dolang itum neliphan kaita nangpangthekver. Nephan kaita neli men enver abang Lidong Kramsa. Nangli la APHLC pen che-o pen dan neli along vanglo. Klem rappet na BJP a-party, non ruling party, keklem keme lapen development anatthu kachingthur Tuliram Ronghang sir ekeja a-party along vangjuinot klem rappet na. Lasi nangliphan choningrilo Lidong. Nanglita vang serak no. Athema nanglitum akbong chi-un-e puta nelitum chini. Kursing Timung pen nangli chelang slet-o puta nelitum chini. Ke nanglita president nangli kopi pusi kesun nangkok ke nangli si chinilo. Neli alam pu-an ningjejelo, lale kaningjelo pura nangliphan rat atum nangkangthok logi. Setame neli lahei pupelo nangli vangnon BJP a-party along, kachingthur a-party along klem rappet dam rappet na. Lasi nangliphan choningrilo, ne number nanglong do. Lasi neliphan nang call non, neli anytime nangli call nangdengji, vang-ikjuinot, nelitum BJP along le klem rappet dam rappet na. Kardom. Abangke nelitum, neli pudam pu abangke, nelitum aphan ke tangka nangpipo, meeting nangdunnon pu alam abang nelitum aphan nangpupe. Angpong Ingti Kathar tame nelitum aphan tangka nangpipo pu alam nelitum aphan nangpupe. Tangka 10,000 pu alam abangke lake. Aphrang ningkan isi bak dolo, group atum aphan, self help group atum aphan hedi, tangka 10,000 nangpiji pu laso alam apotsi group atum aphan ke lake kehang ponchot alam. Nelitum aphan ke tangka nangpipo, meeting nangdunnon pu ke lake nelitum aphan batu ta nangpupe, nanghang ponpe pu jalo he. Anpar nelitum abangke non lapu BJP chepa-okdun pu la abangke. Ahok lo, mane ningkan an pen lo neta APHLC along ta dodunlo, seta thangta kerap ta ave, arlo arlo pen latum chesorsapo. Mane lapu pu amonit atum pen lapu chebhong sai lasonsi thekdunlong, lasi non abangke development aphan kar-i, mate rong rup kachingthur aphan. Non pudamlo pulote nelitum anatthu ke tovar ta avepin mati di, amatsi lahai atovar pini hai ta. Lapu dunlo pulote sar seta nangrapji mene pu lahai aphansi nelitum abang kedun pu jalo. Neli abang ta te pudam pu ke. Methang ning hang nangsi kedun. Methang ning hang nangsi dun jok ta nar nini. Tangka pine pen pu ta neliphan nangpupe. আমাৰ এই ভাৰতবৰ্ষত Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong.